Welcome to Bessastaðir, the home of Icelandic President Guðni Jóhannesson and his family. It's a crisp winter's day when we pay a visit to the idyllic compound to interview Iceland's head of state. Only, Grapevine HQ has been taken over by kids from the Krakkaveldi collective. Let's see how it goes. May I ask, do you understand Icelandic or Yes. Yes. Okay. Hver uppáhaldsteiknimyndin þín? Uppáhaldsteiknimyndin mín myndi vera Múlan. Já. Og svo mjög fast á hæla hennar kæmi Konungur ljónanna. Já. Já, þessar myndir horfði elsta dóttir mín mikið á og ég á bara góðar minningar hérna þessar tvær myndir. Æði. Já. Erfitt að vera forseti? Stundum og stundum ekki. Stundum fullmikið að gera fyrir minn smekk. En ég með gott fólk í kringum mig á skrifstofu forseta og hér á Bessastöðum og yndislega eiginkonu og fjölskyldu sem styðja mig í einu og öllu. Þannig að tekst mér að njóta þess að vera í þessu embætti sem mikill heiður hvern einasta dag. En vissulega það stundum erfitt og þá þarf bara að takast á við það. Hvað var til þess að þú ákvaðst að bjóða þig fram til forseta? Það var eiginlega þannig að allar stjörnurnar á himinhvolfinu röðuðust á tiltekinn máta. Þannig að ég stóð nánast frammi fyrir þeirri spurningu hvort ég vildi verða forseti Íslands eða ekki. Og mér fannst ég hafa þá reynslu og þekkingu og þann bakgrunn sem gæti nýst og mér fannst að ég ætti að geta gegnt þessu embætti þannig að fólkinu í landinu líkaði það ágætlega og þegar það var allt saman tekið saman þá komst ég eiginlega að því að það væri nú alltaf skárra að sjá eftir því sem maður gerir en að sjá eftir því sem maður gerir ekki. Þannig að ég ákvað að láta reyna á það og var kjörinn 2016 og aftur 2020 og sé ekki eftir því. Æði. Já, takk fyrir það. Ertu með leynda hæfileika? Nei, ég ekki með neitt leyndan hæfileika. Ég verð bara að segja satt. Ekkert einasta. Jú, heyrðu, kannski. Horfðu á eyrun á mér. Ég get líka að gera það. Getur þú þetta líka? Já. Þetta kannski ekki svo leynt. Kannski þetta, já. Ég get hreyft eyrun. Já, finnst þið að vera búin að ná því markmiði og ef ekki, hvað næstu skref hjá þér til að ná því markmiði? Einhver markmiði sem þú ákvaðst? Já, ég set mér það markmið hvern einasta dag að gegna þessu embætti eins vel og ég mögulega get. Koma fram við öll sem ég hitti af sömu virðingu, hvort sem það eru þjóðhöfðingjar eða krakkar að taka við mig viðtal, að allt sé eins markvert og mikilvægt. Sumt erfiðara en annað og svo eru tiltekin málefni sem ég hef áhuga á og mér dettur bara í hug núna á þessum tímapunkti að við erum búin að stofna til lýðheilsuverðlauna þar sem fólk hvatt til þess að sinna vel sinni heilsu, bæði á líkama og sál
og þetta nokkuð sem stendur hjarta mér nærri og mér finnst þetta vera ákveðin áfangi, nokkuð sem mun vonandi gagnast öllum í landinu. Svipað verkefni máltækni áætlun á Íslandi. Mér umhugað að við tryggjum sess íslenskrar tungu í stafrænum heimi og hvað þýðir það? Það þýðir sem sé til dæmis að í staðinn fyrir að við grípum snjallsíman okkar og segjum Hey Siri, what time is it now in Los Angeles? Þá getum við sagt Sæl Embla, hvað klukkan núna í borg Englana eða Los Angeles? Við þurfum að geta talað íslensku í þessari stafrænu veröld sem við búum í núna. Og ég hef lagt mitt lóð á vogarskálarnar þar og við erum að ná áföngum á þessari braut og mér þykir mjög vænt það. Þannig að þetta embætti snýst það hvern einasta dag að reyna í það minnsta að láta gott af sér leiða og þegar maður getur lagt höfuðið á koddann að kvöldi dags og hugsað sem svo, já þetta var nú ágætur dagur, þá hefur maður náð því markmiði. Hvað uppáhalds íslenski maturinn? Pönnusteikt bleikja. Já, það alveg á hreinu og svo sko í eftirmat rjómapönnukökur. En svo líka, þegar ég bjó í útlöndum, þá var það eiginlega alltaf það fyrsta sem ég gerði þegar ég kom heim í frí, að fara heim til mömmu og fá plokkfisk. Nam. Já, einmitt, nammi. Já. Hvers saknar þú mest frá þeim tíma áður en þú varðst forseti? Ég sakna þess kannski mest að hafa ekki eins mikinn tíma og ég hafði til þess að sinna rannsóknum á liðinni tíð, skrifum sagnfræði. Það voru mínar ær og kýr áður en ég var forseti og nokkuð sem ég hef notið mjög og reyna að grípa í milli anna í embætti og ef mér yrði svona stillt upp í vegg og mér skipað að kvarta undan einhverju, þá yrði það þetta, að hafa ekki nægan tíma til þess að sinna þessum hugðarefnum mínum. Getur farið eitthvað án þess að vera spurður mynd? Já, ætli það ekki, en sem betur fer hér á Íslandi nýt ég þess að fólk sem gefur sig á tal við mig og hittir mig á fundum og hverskins viðburðum eða bara á förnum vegi alveg undantekningarlaust kurteist og vilji unglingar eða aðrir fá sjálfu eða mynd með mér, þá bara spurt ósköp kurteislega og ef ég hef tök á því, ef ég ekki að rjúka frá einum stað til annars til dæmis, þá verð ég bara við því og hef gaman af því og það örugglega til nokkrar myndir af mér þessi 7 ár sem ég hef gegnt embætti forseta sem hafa verið teknar við svoleiðis tilefni. Ég bara gaman af því. Já, en ræður eitthvað sem forseti? Já og nei. Í stjórnarskrá lýðveldisins Íslands stendur í 1. grein Ísland lýðveldi með þingbundinni stjórn. Alþingismennirnir setja lögin, ráðherrar fara með framkvæmdavaldið frá degi til dags. Á Íslandi ekki forsetaræði eins og til dæmis í Bandaríkjunum og forseti Íslands ekki jafn áhrifamikill á hinu pólitíska sviði og forsetinn í Frakklandi til dæmis. Þetta embætti ólíkt þessum embættum að því leytinu til. Hins vegar getur forseti stigið inn á hið pólitíska svið og haft þar áhrif. Forseti getur ákveðið að synja lögum staðfestingar þannig að þau taki gildi en verði svo lögð í dóm þjóðarinnar. Forseti getur látið til sín taka þegar það þarf að mynda nýja ríkisstjórn í landinu og þar fyrir utan getur forseti hverju sinni látið til sín taka með, við getum kallað það óbeinum hætti. Tökum dæmi, ég ákveð
eða forseti á undan mér eða forseti sem kemur á eftir mér að tala tiltekið efni í nýjársávarpi sem fólk hlustar upp til hópa á. Og með því maður að ákveða að það tiltekna mál skuli tekið jafnvel til frekari umræðu. Þannig að það ekki svo að ég sé hér einhver einvaldur og geti ákveðið að nú skuli byggja nýjan skóla í Borgarnesi eða leggja nýjan veg nálægt Eskifirði eða eitthvað sem ég detti bara í hug hér og nú. Það ekki svoleiðis eða það að lög skuli sett eitt eða ekki annað. En hinn óbeinu áhrif eru umtalsverð og þau ættu ekki að vanmeta. Hvað uppáhaldslandið þitt fyrir utan Ísland? Það myndi vera Kanada, því að Elísa kona mín fædd og uppalin í Kanada og bæði kanadísk og íslensk og hennar fjölskylda býr öll í Kanada og þannig að ég fer eins og oft og ég get með Elísu og börnum okkar til Kanada að hitta hennar fólk og Kanada alveg yndislegt land. Ég var í fósturskóla og varð veik af rakaskemmdum og myglu. Svo gerist það sama á heimilinu mínu. Nú ég 14 ára og rétt að byrja að lifa lífinu en hef mist alla mína heilsu og allar mína eigur við þetta allt saman og hef reynt mjög mikið á mig og alla mína fjölskyldu. Við höfum enga hjálp fengið en ef það hefði kviknað í húsinu okkar þá hefði við fengið allt bætt og jafnvel verið heilsuhraust. Getur þú einhverju móti hjálpað okkur sem lendum í svona áföllum með því að nýta þína stöðu í þágu þeirra sem hafa ekki heilsu eða pening í að gera það sjálf. Þín rödd skiptir máli og fólk hlustar á þig. Já, vonandi. Já. Mygla virðist vera vaxandi vandamál hér á landi. Bara sem dæmi nefni ég að í gær kom tilkynning frá Álftanesskóla myglu sem hefði fundist í skólastofum. Þannig að eitt minna barna þurfti að koma síðar í skólan og núna með sínum bekkjarsystkinum á allt öðrum stað en venjulega á meðan það verið að taka í gegn þá skólastofu. Ég myndi ætla að það ætti að vera þannig að fólk geti tryggt sig gegn myglutjóni og ég myndi líka halda að við ættum að horfast í augu við það að þetta virðist vera vaxandi vandamál. En ég get samt ekki beitt mér fyrir tiltekna einstaklinga eða tilteknar fjölskyldur og ákveðið að beita öllum mínum áhrifamætti fyrir þá tilteknu einstaklinga. Það væri ekki rétt og ég væri bara að vekja falsvonir með því að kinkja kolli gagnvart slíkum óskum. Þannig að það ekki svo að ég geti leyst þennan vanda ykkar einn og sér, en nú þú búin að vekja máls á honum í þessu viðtali og ég búin að svara með þessum hætti og þá búið að vekja athygli á ykkar vanda og við erum búin að ræða þetta að mygla virðist vera vaxandi vandamál á Íslandi og kannski það sé þá lítill áfangi á réttri leið. Takk. Með hvaða liði heldur þú mig í enska boltanum? Ég verð að segja að þessar spurningar eru miserfiðar og misflóknar, en samt, ég ætla að gefa þér flókið svar. En sko, frá barnsaldri hef ég haldið með Manchester United, besta liði ensku úrvalsdeildarinnar. Já, það gott svar. Það gott svar. En svo bjó ég lengi á Englandi og safnaði þá nokkrum liðum sem ég held með. Þannig að hverja einustu helgi ég nokkuð vissum að mitt lið vinnur. Því að fyrir utan United, Manchester United, þá held ég með Aston Villa, West Ham, Southampton, Reading, sem reyndar í neðri deildum, og Coventry
og ég hef mjög hlýjar taugar líka til Hull og Grimsby Town, þannig að eins og ég segi, ég vinn alltaf. Já, það gott svar. Þakka þér fyrir. Og erum við þá búin að tæma spurningalistan? Sko, ég var samt með einu spurningu. Það nú bara alveg svolítið. Ég var spá, þú veist, þegar þú ert hér, að búa hér, líður einhvern tímann eins og þú ert alveg heima hjá þér og getur þú, þú veist, verslið þú matinn þér sjálfur? Já, við njótum aðstóðar, við höfum húshjálp og mér ekið milli staða af bílstjóra embættisins, þannig að ég nýt þeirra forréttinda, en svo fer ég líka út í búð sjálfur þess á milli og fer hérna einn míns liðs á skuttla börnunum á hljómsveitaræfingu eða íþróttæfingu eða hvaðeina, eða dósasöfnun, ég er að fara í dósasöfnun núna eftir. Þannig að þetta að búa á Bessastöðum auðvitað ólíkt til dæmis því sem ég hef vanist áður, að búa í eigin húsnæði eða íbúð sem maður leigir til að mynda eða á stúdentagörðum. Allt hefur sín einkenni og allt hefur sín sjarma og þessi kafli í mínu lífi bara þess eðlis að ég bý hér og reyni að njóta þess. En það alveg, ég skil spurninguna, þetta allt öðruvísi en að búa á stað sem þú getur kallað þinn eigin. Bessastaðir tilheyra mér ekki, þeir tilheyra íslensku þjóðinni og ég bara gestur hérna. En svo lengi sem það þá ætla ég að reyna að njóta þess. Æðislegt var. Það verið. Varst þú með einhver auka spurningu, Benóný? Notarðu kirkjuna þína fyrir utan? Ég sæki kirkju ekki oft, ég ekki í þjóðkirkjunni, en ég nýt þess mjög að fara þangað öðru hvoru, til dæmis jólin, og núna á næsta sunnudag bluesmessa sem ég ætla að reyna að sækja. Þá sem sé messa og leið blues tónleikar sem ég mun njóta. Hér fermt. Ungmenni hér á Álftanesi eru fermd í Bessastaðakirkju og ég nýt þess mjög að hitta þau á þeirri fallegu stundu, mæla til þeirra einhver vísdómsorð og taka þannig þátt í þeirri fallegu athöfn sem ferming fyrir þau sem kjósa að fermast. Þannig að já, ég ekki reglulegur gestur í messum hér en kem öðru hvoru og þá við messuhald. Já. Þá allt komið? Já. Ég held að já. Já, ég þakka ykkur kærlega fyrir góðar spurningar og vel settar fram og óska ykkur auðvitað allsins besta í námi, leik og starfi eins og maður segir. Takk fyrir. Já, gaman að fá ykkur í heimsókn. Já, takk. Já, takk fyrir að taka mót okkur. Einmitt, já. Þannig að ég held ég sé bara laus allra mála núna. Já, svo ég sé í alveg raunverulega laus allra mála. Jóhann að víta á rekk. Já, ég náði að gera það. Já. Þetta alltaf, já, ég gekk bara frá þessu. Thank you so much for your time. My pleasure. Answering their questions. Yeah. No, these were good questions.